kuidas õiget valgustit leida, pärisime nõu ka valgustundjatelt Järvekeskuse Hektor Laitist. Mööda valgustipoode käies ootab meid ees tohutult kirju vaatepilt. Otsust langetada on raske, mille järgi ikkagi siis valgusti ostuotsuse peaks tegema? No eelkõige selle järgi, mis valgust inimesele endale meeldib. See on kõige tähtsam. Siis teine asi, inimene peab välja mõtlema endale, mille jaoks tal seda valgust vaja on. Kas tal on vaja põrandavalgustit, kas tal on vaja laualampi, kas tal on vaja laelampi, mis iganes. No olgu peale, oleme teinud otsuse, et oleks vaja just konkreetsesse kohta põrandavalgustit näiteks lugemiseks, aga sellegipoolest ka selles valdkonnas on väga lai valik. Siin nüüd peakski mõtlema, et milleks see põrandavalgusti endale koju valida. Et mõned valgustid annavad korraga 2 tüüpi valgust ja on meil olemas siin salongis valgustid, mis näitavad nii ülespidi suunatud kaudvalgust, mida saab reguleerida, ja väiksemad liigendiga suundlambid lugemiseks. Samamoodi on ju ka magamistoas hästi oluline see, mida me selle valgustiga pihta hakkame. Mis võimalused siin on olemas? No magamistoas põrandavalgustit võib-olla nii palju ei soovitaks, et seal on põhieesmärk laevalgustil ja lugemislampidel. Et lugemislampideks kindlasti soovitada mingeid suundvalgusteid, kuna need annavad võimaluse teist inimest mitte segada samas ruumis ja saad suunata selle valgusti täpselt sinna lugemispinnale, kus sul on vaja. Laevalgusti puhul peaks arvestama seda, et päeva ajal saaks selle valgustiga koristada, aga õhtul saaks mõnusalt hubaseks keerata. Et siin juures võib-olla valida valgusteid, mida saab kindlasti ka timmerdada.